באת כמו מלאך למול עיניי, מבט ראשון שלך מיד נגע בי. העולם האיר פניו אליי, אתה איתי, רואה אותך ואף עלי ברוח. בא לי שתיקח אותי איתך, נרגשת לכבודך, נחשפת אל האושר לצדך. בא לי שניסע רחוק מכאן, לא חשוב בכלל לאן, רק איתך רוצה כל רגע לעולם. בא לי שתיקח אותי איתך, נרגשת לכבודך, נחשפת אל האושר לצדך. בא לי שניסע רחוק מכאן, לא חשוב בכלל לאן, רק איתך רוצה כל רגע לעולם. תמיד אתה הגבר לצידי, נושא אהבתי לכל דרך. שתי עיני שקד ומתנה, יפה האהבה שלך. נרגשת לכבודך, נחשפת אל האושר לצדך. בא לי שניסע רחוק מכאן, לא חשוב בכלל לאן, רק איתך רוצה כל רגע איתך, נרגשת לכבודך, נחשפת אל האושר לצדך. בא לי שניסע רחוק מכאן, לא חשוב בכלל לאן, רק איתך רוצה כל רגע לעולם. בא לי שתיקח אותי איתך, נרגשת לכבודך, נחשפת אל האושר לצדך. Maşallah, sen güzelsin benim aşkım, kalbim
yaşıyorum, mutlulukta uçuyorum. Sabahlar olmasın inşallah, nazar değmesin maşallah. Sen güzelsin benim aşkım, kalbim ruhum senin aşkım. Başladı başladı başladı, düğünümüz başladı. Mutluyuz biz canımla, evleniyoruz aşkımla. Başladı başladı başladı, düğünümüz başladı. Mutluyuz biz canımla, evleniyoruz aşkımla. Кажа, че и младоженците, които имат желание да се женят днес, са тук. Хайде да ги аплодираме. И в същото време искам да поканя тези от вас, които искат да станат свидетели на подписите на тези млади хора, да заповядат тук, а другите да слушат от местата си. Това е сватбеното тържество на Бурчин Ивова и Биржон Казим. Тръпнещи от вълнение, облечени във вяра и щастие, водени от кумовете Сибел и Ибрям, при нас ще дойдат да заявят своето желание за съвместен живот младите хора под звуците на сватбения марш. Оркестър! Младоженци, щастие, земно и неземно, се побира в една думичка – любов. Родени по различно време,
вървели по различни пътища, съдбата ви срещна и една звезда ви повежда по общ път. По този път вие ще гребете с пълни шепи радост и наслада. Но искам да ви кажа, в живота не винаги всичко е хубаво. Ще имате и трудности. Но пък тези трудности ще укрепят вашата любов, защото вие ще вървите с любов и доверие. А доверието също е любов. Съгласно Семейния кодекс и член 7 е необходимо пред вашите приятели, вашите близки да заявите желанието си за съвместен живот. Бирджон, решен ли си в задружна обич с Бурчин да свиеш? Срешен ли си с една човешка обич да й дадеш от твоята сила? Приемаш ли Бурчин за своя съпруга? Да. Бурчин, приемаш ли до край да бъдеш ти най-вярната му спътница в живота? Не само в радостните дни, но и в трудни часове. Да населиш домът ви с тиха радост и щастливи мигове. Приемаш ли Бирджон за свой съпруг? Да. Кумовете, вие убедени ли сте, че тези хора се обичат, по собствена воля са решили да сключат граждански брак? Да. Кръстнице, ти как мислиш? Напълно съм убедена. Добре. В такъв случай, съгласно Семейния кодекс на Република България и представените от вас документи, ви обявявам за най-младото семейство в България. Честито! А сега, елате да подпишем документи. Честито. Кумовете, заповядайте. Ето тук. Кръстнице, заповядай. Ето тук. И така, имаме 4 подписа, 2 дата. Обявявам гражданския брак между Бурчин Ивова и Бирджон Казим за сключен. Честито! Скъпи младоженци, приемете най-сърдечни благопожелания за щастлив семейен живот. Знайте, споделената радост е двойно по-голяма, а мъката наполовина горчи. Вярата, надеждата и любовта са изконното, триединно разковниче на човешкото щастие. Вярата, надеждата и любовта ще ви водят напред. Запазете ги за утрешния ден. Нека в пролет и есен, лято и зима, никога да не изтине жарта от устните ви, да не се разделят ръцете ви. Да свиеш дом е толкова човешко. За дребните си нужди купете вещи, а домът си напълнете с топлина, доверие и любов. Уважаеми кумове, вие сте най-близките тяхни приятели,
помогнете им да съхранят това, което в момента притежават. Ако тръгнат на криво, поучавайте ги, давайте им личен пример. И искам да кажа, че брачната халка е символ на съюза, който включва между вас. Пръстенът е символ на честност, вярност и преданост. Както виждате, пръстена няма край. Пожеланието е да няма край вашата любов. Преди младоженеца да сложи пръстена, ще му дам микрофона да обещае. Обичам я, ще обичам за винаги. С моя любов. Бурни аплодисменти! Знаете ли колко е трудно да се признае такова нещо? Така сега е ред на младоженката да каже своята клетва и да сложи пръстена на своя избранник. И аз много го обичам. Да. Да, тя освен, че го обича, обеща да се грижи за него. Майката на момчето да бъде спокойна, ще бъде нахранен, изпран и доволен. А сега вземете чашите с вино, мили приятели. Отпийте глътка за мирно съжителство, за красотата и любовта между вас. Нека топлината и удоволствието от тази първа глътка изгрява цял живот. На здраве! Помогни да сложиш чашата. И така, продължаваме напред. Значи, ние знаем всички, че вие сте се целували, нали? Да. Обаче сега предстои първата законна брачна целувка. Но преди да ви кажем да се целунете, искам да се обърнете един срещу друг и да повтаряте след мен. Давам ти себе си и пътя си и бъдното, и стръмното, и красивото. А сега, уважаеми гости, нека да им помогнем. Горчиво! Горчиво! От древни времена жената е пазителка на семейното огнище. Затова на съпругата връчвам първия общ документ да го пази, както ще пази и думът им. На съпругът давам личните документи, за да се грижи с чест и достоинство да изпълни поетия път. Честито! И така, мили приятели, на добър път, желая ви да се обичате, да се подкрепяте и пак да се обичате. Уважаеми гости, още веднъж на здраве, но сега предстои да видим кои са истинските виновници това събитие да се състои. Искам да ви поканя един човек, без когото това тържество нямаше да бъде възможно. Един човек, с когото всички булки се съобразяват. Един човек, когото всички булки обичат. Един човек, който е много важен за семейството. Как мислите, кого ще поканя сега? На кого е ред? Точно така, свекървата ще поканя с нейния син. Моля ви се, нека да ги аплодираме, да заповяда свекървата.
А сега бих искала да поканя родителите на Булката, които с толкова много любов са отгледали това момиче. Отделя се от тях свой дом да създаде. Заповядайте да аплодираме родителите на Булката. Сега е ред да поканя кръстниците, най-близките приятели и сродници на младоженците. Да аплодираме кръстниците. Днес те имат много важна роля. И така, вече е време да поканиме младоженците. Ще ви помоля всички да станете на крака с бурни аплодисменти да посрещнем младоженците. Днес вашите пътеки се сливат в един общ път. Носи се поверие, че който мине под трицветната дъга и си загадае нещо, то непременно се сбъдва. Затова ще ви помоля да се хванете за ръце, да си загадаете желание и да пристъпите. Готови ли сте? Бяла е лентата, както е бяла роклята на Булката. Белият цвят е символ на чистотата. Нека мислите и делата ви бъдат чисти един към друг. Нека живота ви бъде светъл и нищо да не помрачава вашето щастие. Червената лента. Тя е символ на любовта. От днес кръвта на двата рода се слива. Бъдете не само добри приятели и съпрузи. Делете с искрени очи и хляба, и леглото си. Синята лента е символ на небето и мира. Да бъде дълготраен и щастлив общият ви път. Дарете децата си с обич и топлина, за да бъдат щастието на живота ви. И нека всички растат под мирното небе. Я ела моми да майко, момкова майко. Ела да видиш какво чудо иде. Син ти иде, снахица довежда. До вчера син ти беше мъничък. Ужолено коляно с целувка ликуваше. А сега погледни го какъв е станал. И девойка си е намерил. За него тя е Булка за смяна. За тебе, майко, млада отмяна. Я ела, момина майко. Ела да видиш какво дете си отгледала. И още хубаво си е довело. Решили са дом да си създадат. От древни времена всички знаем, че гостите се посрещат с мед, хляб и сол. Много от вас ще попитат защо и сол? Ами защото сега им е весело, хубаво им е. Ама после има и лоши дни.
Те трябва да знаят, че живота не е само мед и масло. И така, ще помоля свекървата да вземе питката, меда и да ги захрани. А майката на булката да се приготви с солта, защото солта има магически свойства. Тя предпазва от уроки и беди. Свекървата дава първо на снахата. Ще има разбирателство. Браво! Я да видим. Уважаеми гости, искам да ви кажа, че на булката парчето беше по-голямо. Не знам дали иска да запуши устата на булката, ама на сина си даде по-малко парче. А сега солта. Ти ще ги захраниш с малко парче питка и малко сол. Да видим как ще натопи в солта свекървата. Майката. Как е, солено ли е? Усмихва се, въпреки че беше изключително солено. Той човек е корав, наистина ще си гледа семейството добре. А нали е нейно дете? Как си го захрани лекичко? Обичате, дайте питката още малко. Двете майки, питката и меда, ако обичате, и застанете. Бурчин, ще те помоля. Отчупи едно парче питка. Натопи го в меда и го дай на свекърва си. Знаете ли защо? Даваме мед на свекървата, когато си отвори устата, мед да капе оттам. И така. Бих помолила кръстника да налее чаши, но вече и за вас. Готови сме с хубаво ли е виното. Горчиле. Хора, помогнете на кума му горчи виното. Нека всички дружно да извикаме горчиво. Подсладете виното на кума. Горчиво! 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 А сега младоженците ще ги помоля до дъно да си изпият виното. Вие се отдръпнете, ако обичате. И като изпиете виното, без да се обръщате, хвърляте чашата, празната чаша през рамо. И няма да се обръщате назад. Хайде, пийте! На здраве! Yeah.
обръщайте. Както е казал народа, колкото са парченцата, толкова да са момченцата в къщата. Но аз все пак искам да попитам свекървата. Колко внучите иска, обаче понеже тя сега много се срамува, аз ще я помоля да потупа сина си по рамото толкова пъти, колкото внучите иска да има. А ние с вас дружно ще броим. Заповядай! Я да видим сега колко внука. Раз, два, три. Браво! Скъпи младоженци, днес вашата любов служи за огнище. Вземете искра от вечността и запалете огъня на семейното щастие. Вземи този огън, млада невесто. Вземи го и помни. На този огън детски пелени ще сушиш. На този огън съпруга ти изсъхнали пръсти ще топли. Този огън ще пръска искри в очите, в душите и в телата ви. Дай Боже един ден и ти да предадеш този огън на своята снаха. Затова пази го, не давай дъжд да го угаси, не позволявай пепел да го покрие, че огънят и любовта имат нужда непрекъснато да се поддържат. И така, голямо изпитание беше за вас. Молбата ми е, ти обеща да я обичаш и да се грижиш за нея, нали? Правилно съм разбрала. Тогава вдигни на ръце хубавата си невеста и я отнеси на сватбената трапеза. А всички ви аплодирайте! Сега... Име кръстницата! За нея ще се погрижат нашите асистенти и ще й помогнат да отиде до сватбената трапеза. Хайде, бурни аплодисменти, приятели! Аплодисменти за кръстниците! Хайде! Добре! Браво! Браво! И тук е момента да представя екипа, който ще се погрижи за доброто ви настроение. Това са нашите домакини от ресторант Карачка. Тържествената украса е дело на Симеон Сейков и Полина Стефанова. Сватбата ще бъде заснета и документирана от Емин ТВ. Оркестър Керпи ще се погрижи за доброто ви настроение. На здраве и весела сватба! Извинявайте, чакайте. Вие нали разбрахте, че тези квартира на младоженеца да дойдат и да върнат ключовете на жена му? Айде, момичета, моля ви се, по-бързо връщайте ключовете. Айде, на младоженеца връщай. На булката връщай. Ето вече, това е. Вече може да се забавлявате. Приятна сватба. Evet, bütün misafirlerimiz hoş. Orkestramızın adından. Evet, güzel bir aile dansı diyoruz efendim. İlk aile dansı. Alkışlar gelsin. Olabilirse gelin ve damadınız için klasiklerde. Evet. Gözlerine bakınca senin delin olurum ben seni.
ben seni, iyi ki de sevmişim seni. Sen benim biricik meleğim, gözlerine bakınca seni. İyi ki de sevmişim seni. Sen benim biricik meleğim. Ne olsun da ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa benim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Ne olsun da ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Yesa. Alkışları görmedim, alkışlar gelsin. Evet. Gözlerine bakınca sen, derin olurum ben seni. İyi ki de sevmişim seni. Sen sen gülüm, bana kalırsın benim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Ne olsun daha ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsın bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Bir kız bir oğlumuz olsun. Hadi güzel de bir oynansın gelsin Kristin Kramalaya. Sağ
Продължаваме с младата семейство Байлер Гъмчая, оригинално същата гама. Специално за принца и за принцесата, специално и за техните кумове. Байлер Гъмчая, Байлер Гъм, ака да бори, ой, кача, как му капитате, ци да я, централен сариде. Байлер Гъмчая, Байлер Гъм, ака на кана бури, ой, кача, как му капитате, ци да я, централен сариде. Айде! Мароку и чай, мароку да я, мароку да, макана кирпи башале. Мароку и чай, мароку да я, мароку да не, макана о кирпи башале. Я же кирпи. Benim bu bağım, bu bağları bu basıdır.
Do sutra, ja se kirbim.
Çok delisin modeli orijinalno Spagnolo Aile dogu specialno Çok delisin modeli Parlanları Solo Aile kapatan bıraktı Sen
Sober Mari. Sober Mari. Right now Pedersen Toskis Orkestra ve bütün misafirler gelsin. Çeka delilik delilik nomu special no Sin
bela sol. Akşam olmadan güneş gel, beni yalnız bırakma. Beni sensiz bırakma. Akşam olmadan güneş batmadan gel gel, beni yalnız bırakma. Beni sensin. Evet orkestro, bir tanecik Aziz girsin mi orada? Kapıda olabilir, sinema yapasın. Zaten Aziz buradaymış. İlk düğünü burada çalacakmış. Hadi bakalım. Evet, beğenirseniz alkışlayacağınız yani. Canım benim yani. Hadi orkestro. Yaşa. Aziz gelsin, bakalım o ne? Sıçkı se, hot meni di. Sıçkı di, na prekhas bi. O mayo sen, tırse toy te uçi. Hizas bimam, silim sazi. Tony Strar gelsin. Vıksana sevişten samotem. Как мегалис смолеш сираце. Любовта не ти продаде за стотинки. А в мечтите не превърнаве. Всеки ден на Бог се молял. Всеки ден остро ти исканам аз. Всеки ден се молех аз аз. Повярвай, но не чувам вече той аз. Сани севен калбим сана, дели улуюран лесена. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Hayır kısa. Sensizlikten çok korkuyorum. İnan kendimi bilmiyorum.
Bunca yıllık sonrası benim için. Stop orkestra. Herhalde problem iş beni bırakmıyor. O bir çıktı. İstiyor musunuz bir Ahmet Gıtsı yapalım? Hadi bakalım. Obaçı kaktum sa çupi kulata. Ya i moj to ščupeno. Kal nika ne roboti. Здравейте, приятели, тук ще гладам се развали. Затова не може да присъна на здрав дъжесно. Не искам пари, не искам злато. Искам майчице да се прибира у дома. Да се завърна в моята къщичка. И да прегърна двете си деца. Не искам пари, не искам злато, искам майчице да се прибира у дома, да се завърна вода в моята гъщичка и да прегърна дете си деца. Яш оркестро! Я живе в Индиви и ти си Тиви. А Канадаш и Кикере Адаш. Orkestra reklamlardan sonra devam edeceğiz. Evet, şarkıcı arkadaşım Mehmet abim de gelsin. Tıkmadınız, istemedim. Hey, sizce borçum bitmedi mi? Çaresiz mi kaldınız? Beni darda koydunuz. Hey, yerden yere vurdunuz. İnsafınız yok yavrum. Hello! Elitini salladım, kapardınız sayfa sayfa. Elitini salladım, kapardınız sayfa sayfa. Salattınız dalga dalga bedeni eşleriz bedenin arana. Orkestra makir bile. Beni darda koydunuz. Sayenizde yaşamadım. Sayenizde yaşamadım. Çaresizlik oldunuz. Beni darda koydunuz. Sayenizde yaşamadım. Sayenizde yaşamadım. Çaresizlik oldu, beni darda koydun sen. Yerden yere vurdun sen. İnsafınız yok mu yılda? Helal! Eritiniz damladı, kapardınız sayfa sayfa. Eritiniz damladı, çalattınız dalga dalga. Estiniz
bedeni üstün üst beni yıllar ama hepsiniz beni yıllar eşsiniz beni yıllar ama ama aman bana alkışlar yok mu? Mehmet Kapak için. Ne istediniz? Garip canım anan aman anan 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 evet.
unutkan. Cu
Любова съм била, но те ханах с друга. Погубава ли е тя? Погубава ли целува? Не мога да те деля. Аз не бях от децата, дето вярват лъжи и си дават нещата. Сурете го тука на буклука, за него да ми пука, не ми пука, на вратата ми да чука, да си чука. Няма кой да му отвори и сурете го тука на буклука, за него да ми пука, не ми пука. Нормални хора, не на ненормални зуци, като има цари, като има и любени. Уши дим, уши ми лети. Dönerden. İnşallah gelirsek bir gün en büyük dönerim. Helal olsun. Sağ olun Murat Bey. Kesenize bereket. Helal olsun. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen hatıran yeter, hatıran yeter. Güzel parçam. İşte uspeh pesentava v glasat na Bulgariya deto uspeh po BTV. Hayri kolegi. Za Ukrayna specialno. Ošte vedaš. Usešta bolkice ironite na drugice. No svojite bolki
ne gözmüt ni kuga. Aga bir çin gelsin sana neden? Ni kuga. Живота труден и кратък е, приятелю. Не се предава и ще се справиш и сега. Дигни глава и гордо посрещи съдбата си. И знай, че Бог не ни забравя никога. Ай, оркестро! Най-доброто видео, Емин ТВ. Няма втори. Аз и ти, в живота много сме се мъчили, но знам, че няма да е винаги така. И знам, че горе, горе от небето Господ гледа ни, а Той добрице не оставя никога. Живота труден и кратък е, приятелю. Не се предавай, ще се справиш и сега. Вдигни глава и запомни от мен, приятелю. И знай, че Бог не ни забравя, ти чудо си. Живота труден и кратък е, приятелю. Не се предавай, ще се ставиш и сега. Вдъхни глава и гордо посрещни съдбата си. И знай, че Бог не ни забравя никога. Живота труден и кратък е, приятелю. Не се предавай, ще се ставиш и сега. Вдъхни глава и гордо посреши съдбата си. И знай, че Бог не ни забравя никога. И знай, че Бог не ни забравя. Ако е грях, че те обичам толкова, ти прости, че любовта убива. Вече знам, а дали сме родени от грях, никой не знай, никой не знай, никой не знай. Ако е грях, че те обичам толкова, ти прости, че любовта убива. Вече знам, А дали сме родени от грях? Никой не знай, никой не знай. Питайте, никой не знай! Нек небето гори, нек ме кръсат реки, само утре да си с мене, да бъдем с тебе, нощи ми денем.
И когато се лета проганя, ти ще бъдеш надежда и вяра ти. Ако е грях, ще те обичам толкова, ти прости, че любовта убива, вече знам. А дали, а дали сме родени от тях, никой не знае, никой не знае, никой не знае. Я мрави оргаси. Пише! Bir tane de neşe karabecek yapalım. Neşe. Şoför abi için gelsin size Hollanda'ya. Yaş abim. Gelin abisi için gelsin özellikle. Yağmur alıyor ikimiz için, hem alıyor hem siliyor masin. Yağmur alıyor İkimiz için, hem alıyor hem siliyor bahası. Evet, ben daha iyi kendim gibi çalayım abi. Kıymetini nasıl sevemedim, sevemedim, sevemedim. Bugün resmini indirdim duvarda, duvar ağladı hem ben de ağlar. Ay orkestra. Alkışlar gelsin mi bu güzel orkestraya? Alkış var mı? Sağ olun, var olun. Çıksınlar alaya oynama. Öyle mi? Alaya gelsinler mi? Alaya çıksınlar abiler. Abi Ahmet abi çıksınlar alaya. Haydi bakayım küçük gips karton.
Zara gülenke maestori. Maestro na gips kartorite. Onun de sevi de sanataka çıksın alaya oynamaya. Kolegi. Çeke gips karton. Hadi damat. Gips karton. Onu bilmeyiz aga. Gips karton. Çeke bunu şavasın gips karton. Gips karton. Μυρωδί και γιάσκη πατράδι, δεν είμαι ο κατσίδι.
Poruçka, dokuz petalatır olacağım. Aynı Mahmut, yavaşça. Bir tane arkadaşın doğum günü varmış, 19 yaşında. Onu davet etmek istiyoruz. Do kolegi do. Semra. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mutlu yıllar Semra, mutlu yıllar Semra, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. Çeşitli rüzgarlar. Mehmet Ağa. Şaşırt rojenden, happy birthday to you. Milyoner ve femra, isişkin eksi. Happy birthday, rigida digida daktak, rigida digida daktak. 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 Dolina'dan, İbrahim'den 100 leva sağ olsunlar, var olsunlar bu cemiyete. Olabilirse düğün sahibiler alsınlar dakısını. Dolina'dan, İbrahim'den 100 leva. Helal olsun. Yesin. Babanlar bizi buldu. Sen hiç sarmadın aşk. Yaralarımızdan vuruldu. Sence ilk adı bu hangi bir zattı? Dönerci abime de gelsin. Her yer toz. Yiyeceğiz biz bu dönerden. Bak bakalım ne olacak. Zaman göz ardı. Hiç problem yok. Kaybetti kendimizi. Zaten olmazdı. Her şey bir oyundu ama canımız yandı. Gitme sonum olur diyen dilim. Kalbim yanar. Vezan yanar bana aşkta. Yanar ama git vedan yanar bana aşkta. Söz etmeli olur senin sevdan. Dünyan yana yavaş. Yaşa kirpi yaşa. Helal olsun. Tükül işte.
kodlu hiç yavaş. Olabilirse bir can gelsin damat bey. Damat. Zor zamanlar bizi buldu. Takısını vermek istiyorlarmış. İvan'dan Mirovsi'den 100 leva bu cemiyet. Sor bana yaralarımız dalı vurdu. Sence ilk adımı hangimiz attı? Her yer toz dumandı, zaman göz ardı. Kandırdık kendimiz. Diyen dilim kalbin yanan. Vedan ya bana aşkın söz etmeli olur senin sevdan. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sorum olur diyen dilim kalbim yanar. Veren ya bana aşklar ya güldü geçti. Kendimden çıktım yoluna, bir yere varamadım. Hani o gençlik var ya, güldü geçti tutamadım. Olsun mu olmasın ben sana uğramasın. Gitsin ve gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsız seni öldürmüşse. Ah misal gelsin Gürcan Doktor'a. Git dersin gitmez ki, aşk laftan anlamaz ki. Olsun mu olmasın der sana uğramasın. Gitsin de gelmesin ayrılık. Valla ben öyleyim. Bir değil. Ayrım geçecekti senin her türlü. Gözden ayrım. Gitsin gitmez ki, aşk lafta anlamaz ki. Helal olsun kızlar. Helal. Yaşa. Başlayacağız.
bir oğuldan Tomoş'un çocuğundan yüz leva atlı iler. Şimşibade'nin çocuğundan Vasko'dan kardeşimizden yüz leva. Mustafa'dan Gramçun'un çocuğundan yüz leva. Musi'den ve de İbrahim'in çocuğundan yüz leva Musi'den. Recepçu'dan bizim katıcıları Metin'in çocuğundan yüz leva. Aydın'dan Ruşud'un çocuğundan Kadiriye'nin çocuğundan yüz leva. Buyur. Cihan buraya gelsin. Kim Cihan? Kızım Vildan alasından yüz leva. Maç alasından kızın yüz leva. Bayizet'ten Damar Göz'den yüz leva. Mehmet amcasından Damar Göz'den 50 leva. Sağ ol. Misafirlerimiz ve de Yeni Pazar konu komşu. İşte Türkan kardeşimin, Türkan kardeşimin kız kardeşimizin çocuğunun düğününe, şan şöhretine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve de bizim Canpoli'nin torununun kızının ve de bizim Canpoli çocuğu Reyhan'ın kızına, onların en güzel akşamına hoş geldiniz, onlara da diyeyim sefalar getirdiniz kardeşimin, kızlarımın, çocuğumun düğününe, en güzel akşamına. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Mustafa'dan Selim'in çocuğundan yüz leva. Sağ olun. Şimdi ilkten çocuğun anası, isim akrabası, ondan sonra çocuğumun, kızımızın anası, babası, dedeleri, amcalar, dayılar, alalar. Ondan sonra Glankrastik sıra gelecek. Glankrastik'ten sonra misafirler konu komşu. Buyur çocuğumuzun anası. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 leva damadın anasından bir köçek istiyor oynaması. Anası ablası burayı alaya. Olsun ama candan yürekten olsun. Sağ ol. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000. Gene bir oyun havası. Aynı insanlar alaya bir oyun havası. We'll be right back.
dediğim buraya kadar. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 4000 oldu. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 5000 lira oldu. Svatosu, svatiçkesi, dedesi, anne, ısım akraba, alaya, bir oyun havası, 5000 lira. Sağ olun. Lava dedim, çocuğumun anasından sağ olsun, var olsun buraya kadar dedik. Buyur. Bunlar geline mi? Şimdi kaynadan, geline de, gelini de sevindiririm. Kızımıza kaynadan, yüzükleri, küpeleri, takımları güzel, ne güzel. Sağ olun, var olun. Kaynadan. Ve de zinciri var burada. Kamera çek. Sağ ol Kayana. Ha şöyle. Kızımıza. Sağ olun. En güzel, en mutlu akşamınız bu akşam yavrularım benim, çiçekler. Sağ ol. Ve de analar babalar da sağ olsun. Onlar da sizi aldı yer. Gene gelinine, kaynadan. Ver burayı. Yanar döner, ne güzel. Sağ ol. Böyle şeyi taşımayacağız biz. Evet. Bu da çocuğumuza dedi. Altın zinciri. Sağ olsun, var olsun. Ve de altın yüzüğü. Sağ ol. Ne güzel, küçücük parmağın vardır. Olacak olsa. Evet. Sağ ol. Sağ ol ana. Sağ ol kayna. Bir köçek uşakları atır için. Damar göz buraya yalan eksiksin. Kızımızın alası, çocuğumun da, çocuğumun alası gelsin. Buyur.
Aa evet. Burada la. Göremedim. Arkandadı. Şimdi çocuğumun alasından bağırıcıya 5 leva. Çantacıya 5 leva. Kameraya kardeşim Emin TV'ye. Orkestramıza. Buyur çocuğum. Sağ ol. Alasından. Evet. Buyur. 100. 200. 300. 400. 500. Anglia'dan Deniz. Agasından. Emin ablasından Anglia'dan 500 lira. Sağ olsunlar, var olsunlar, güzel çalışsınlar orada. Anglia'ya spesial bir pozdrav kardeşlerime, oraya gitsin. Oyun havası mı? Bir oyun havası Anglia'ya gitsin. İngiltere'ye. Sağ olun Anglia canlı salonu Emin TV. Sağ ol. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 600, 650 leva. Aşime ablasından İllaz eniştesinden. İllaz eniştesinden Aşime ablasından Hollanda'ya gitsin. Sağ olun, var olun, iyi çalışın orada yavrular. Bir kötek onlara da gitsin falan diye. Sağ olsunlar onlar da. 100, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 360, 380, 400, 420, 440, 460, 480, 500. Çaştırdın, tamdım. 500 leva. Tamdı, 20 leva atlattırdın. Yok bir şey, sağlık olsun. 500 leva. Nangalası eniştesi. Selin. Gülsemin alasından, anesinden 500 leva. Onlara da gitsin bir oyun havası orkestrarım. Var olun. 150 leva. Sağ ol kardeş arkadaşım. Buyur. Damar gözden Remziye'den 100 leva. Evet. Nasıl? Gülhan ablasından Damar gözden 150 leva. Evet. Hadi Damar gözler. Aşağılasından Damar gözden 50 leva. Hepsini damar gözlere gelsin. Kim attı da kim bir oyun hava sonlara. Siminor, Siminor. Bırak çıka, bırak. Potos. Hadi kız tarafın hazırlık gelsin beri diyeceğim. Laki aka, laki usta. Tuki çubida, alene. Laki aka, laki usta. Tuki galiba.
Karagöz'den Sibel'den 100 lira. Buyur. Beyhan Nanesi'nden, Bokçun Nanesi'nden, Yeni Pazar'dan 100 lira. Sağ ol. Hadi kızın anası babası. Kızımızı dedim. Siz azıcık bekleyin şimdi çocuklar, gençler. Geri. Koca babalar var. Kızın anası babası. Buyurun. Siz azıcık gençler bekleyin kenara. Azıcık alay açın. Alatlamayın. Buyur. Şimdi gelinimizin, kızımın babası, anası geliyor. Buyur. Reyhan kardeşim. Şimdi ses paralıyız ya. Bağırcıya kimse bir şeyler öyle çıkarıp da gönülden, kameracı var burada. Orkestramız, herifler burada uğraşıyor. Kazanaymışsınız, hesabınızı yapaymışsınız. Ben ne diyeyim şimdi? Değil mi? Ben 2 sene sonra düğün yaptığına yapacağım hesabımı. Buyur bakalım. Şimdi kızımızın babasından 50 euro, sakın cigarayı yanıma getirme. 100 euro, 150 euro, 200 euro. 250 euro, 300 euro, 350, 400, 400 euro, buraya kadar 800 lira, 200 daha, 1000 lira, babadan, kızımın babasından 1000 lira. Sağ olsun, var olsun Reyhan kardeşim, 1000 lira. Olabilir, nasıl olmasın? Kızımızın babasına, onu sevenler alaya, bir oyun havası gelsin, ona da hatıra kalsın babaya. Hadi orkestra. Dünya dünya en güzel babaların babası. Neresi? Anası babası burayı. Dünya dünya en güzel. Son. Çetin de Metin de gelsin beri. Şimdi orkestra başlamadan tam söyleyin de için çok hızlı bunların oraya doları çocuklar. Dünya dünya en güzel babaların babası. Dünya, dünya, en güzel babaların babası. Dünya, dünya, en güzel babaların alevi. Lay, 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 lay
2 dakika. Torbacıya 5 leva. Barcıya 5 leva. Kameraya 5 leva. Buyur kardeşim. Orkestramıza buyurun. Anadan 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000 leva. Sağ olsun, var olsun. 1000 leva da anasından kızımın. 1000 babadan, 1000 de anadan. Sağ ol. Allah sizle olsun. Evet. Şimdi kızımın anasından küpeleri, yüzükleri, zincirleri, takımları. Sağ olsun, var olsun kızımızın anası da. Sağ ol. Evet. Gene anadan kızımıza zinciri, kelebek mi bu? Evet, kelebek. Bir grivna gene anadan kızımıza. Sağ ol. Şimdi damada çocuğuma bir altın yüzük kaynadan. Evet, kızımın anasından güveye damada. Sağ ol. Evet. Şimdi kızımın anasına, ona da atrak alsın, onu sevenler alaya. Bir ona orkestra ona da. Koca baba, buyurun bakalım annem, amcalar, alalar var da. Şimdi İsmail, koca babası geldi, Canpali. Arkadaşımdan barcıya 5 leva, kızımın koca babasından. Buyur. 100. 200. 300. 300 leva, koca babadan. Oldu. Şimdi koca babaya, Canpali arkadaşıma bir oyun havası atıra kalsın. Onu sevenler ala. Bir oyun havası orkestr. Aynı oyun havasını. Dede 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 sarfoz dede. Say say. Zanay moştu da baba. Sa, sa, sa.
Sağ olun. Sağ ol anne, koca baba. Bikini kızından, Cici kardeşimden, kız kardeşimizden, Cici'den 100, 200, 300 deva Cici'den, Bikini kızından. Sevenler Cici için de bir oyun havası orkestrarım, buyurun. Sol orkestro. Девятка, давай продолжаем. Çiç adlı için geliyor özellikle. Haydi. İçi muy, fangsi muy. İçi muy, içi muy, fangsi muy. İçi muy, fangsi muy. İçi muy, içi muy. Şimdi Piki amcası geldi kızımın. Piki'den bizim kardeşimden, buyur. Buyur. Çek kamera. 100, 120, 140, 160, 180, 200, 200 deva Piki amcasından. Sağ ol. Bıçakçının Akif'ten, enişteden bizim. Akif'ten 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 deva Bıçakçı Nakif'ten, sağ olsun, var olsun. 5 deva Barcı'ya, orkestra Piki'den, kameraya, sağ ol Piki. Orkestra buyur. Bir ön ağası gelsin Piki kardeşim için, onu sevenler alaya. Hadi orkestra. Şimdi Şişo'nun çocuğu geldi. John kardeşimden, kızın dayısından, amcasından, John'dan kardeşimden. Beş deva bağırana. Kameraya beş deva John'dan. Ne için? Çekti kafayı, bira içti o. Bir bira içti ama sarhoşladı galiba. Ben orkestra beş deva. Ben enerjiden sarhoşladım. 10, 20, 30, 40. 50. Komşusundan Birgül kardeşten 50 lira. Aa, Deniz'den ya, evet evet. Birgül'den. Murvet'in. Anladım. 50 euro. 100 euro John kardeşimden. Bir onu ası gelsin amcaya da, onu sevenler alaya John için. 100 euro. Thank you.
John da sağ olsun. Şimdi Ceylan alası, ablası geldi. Ve de bizim Sürküfü rahmetli kızı. Rahmetlinin kızı. Ceylan'dan. Buyur kardeşim benim. Şimdi kameracı Beşleva. Ceylan'dan bizim Canpali'nin torunundan. Beşleva orkestramıza buyur. Beşleva Barcı'ya. Şimdi Ceylan. Şu ayın 29'unda düğün yapı şanşöret. Gene çıkacak. Bu kanada alacak. Kimin gönlünde varsa buyursun kızımın şanşöretine. Stana'da. Evet, İbrahim'in Ceylan'ın şanşöretine. Sağ ol. Torbacı'ya Beşleva Ceylan'dan. Buyur çocuğum. Takı'ya Ceylan'dan. 100. 200. 300. 400. 500 deva Ceylan'dan kızımıza. Alasından. Sağ ol. Şimdi agasından kızımın küçük Piki'den. Şu anda Almanya'da mı? Hollanda'da. Hollanda'dan 100. 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 deva küçük Piki'den. Sağ olsun, var olsun kardeşim, daha iyi çalışsın o anda. Evet, şimdi Ceylan'a ve de küçük Piki'ye bir oyun alsa hatıra kalsın onlara da. Hollanda'ya gitsin. Anne dinle dinle dinle. Özellikle Ceylan ablama gelsin. Bir kez ama gelsin. Kızlara kameranın önüne geçmeyin. Bizim Mıstan amcamın çocuğundan, bizim Badi'den, annesinden, Murvet'ten Beşleva Bağrı'na, orkestramıza Beşleva benim kardeşimden Badi'den kameraya buyur. Badi'den bizim. 200 deva dakika Badi'den bizim. Sağ olsun, var olsun kardeşim. Şu anda Germanya'da çalışıyor. Zico'nun torunundan, abilin torunundan bizim Sinem'den 100 deva. Sağ ol kızım. Evet evet, onlara toptan yaptıracağım. Evet evet, bekle orada. İsmail Çun'un kızından, Naziko'dan, Naziye'den 100 deva. Sen de orada kal. Nercikan'dan bizim İsmail Çun'un kızından 100 deva. Sen de orada kal. Evet. Bir oyun alsın gelsin onlara. Kime söyledim? Bizim Badi'nin orandasına. Svelçin'in orandasına. Bir oyun alsın orkestra. Açık olsun. Başkası gelsin. Alay açın, sadece sola geçin. Sola geçin. Şimdi Cemal'in çocuğu geldi, Memiş kardeşim. Buyur kardeşim benim.
50, 100, 150, 200. 200 lira memişten Cemal'in çocuğundan, annesinden. Ve de kızımızın alasından. Sağ olsun, var olsun memişin annesi. Buyur. Şimdi Piki kardeşimin koca kızından, kaddesden, annesinden 50, 100, 150, 200, 250, 300 deva kaddesden Piki'nin koca kızından. Sağ olsun, var olsun. Ya memiş, memişe, kaddese, onlara gelsin. Bir öne sonlara da atra kalsın. Sabit'in Orandası'ndan, Ahmetçikleri Sabit'in Orandası'ndan, kardeşimden, şarkıcıdan bizim 100 lira. Sağ ol benim çocuğum. Allah. Sabit'in çocuğundan bizim. Evet, Yeni Pazar'dan. Evet, evet, evet. Sağ ol. Emre'nin çocuğundan, Cemal'den 100 lira. Sağ ol. Bizim Gülbiye'nin çocuğundan, Alim Çun'un çocuğundan, bizim Potri'den. Şu anda Angliya'da çalışıyor. Fransa'da. Fransa'da 100 lira Potri'den bizim. Bir önası gelsin bizim Potri'ye gitsin Fransa'ya. Hadi dolamayın. Bircan'dan bizim, Volen'in Orandası'ndan çocuğundan 100. Bizim Bircan'dan dedim, Volen'in çocuğundan 100 lira. Aleşko'nun çocuğundan, Deniz kardeşimden 50 lira. Sağ ol. Buyurun. Evet. Bircan, bir dakika. Bircan'a yaptıracağım bir oyun havası. Evet, evet, evet. Oldu, misafirleri çekeceğiz. Oldu. Rahat olun. Rahat olun. Şimdi Bircan'a gelsin kardeşime bir oyun alsa onu sevenler alaya. Olabilirse o da amca.
geldi. The Boxer Speciano. Sağ olun, var olun. Misafirlerimiz buyurun. Azıcık geri, sola. Diyojen'e benim için, misafirlerimize. Buyur kardeş, buyurun. Hoş geldin. Hoş geldin kardeşim benim. Aslanköy'den, Lover'dan. Aa, Firdevs'in agasından, annesinden. Evet, Firdevs ablamın. Buyur kardeşim benim. Beşle barcı, sağ ol. Orkestramıza. Aa, kamera. Bremen. Evet, sağ ol. O da orada, sağ ol. Bizim garatacımıza. Onleva, sağ ol, var ol. Şimdi. Hani onlara 3 dakikası size olacak 6 dakika. Mesela azıcık uzattırız. Ben misafirlerime saygım duyarım. Azıcık. Hayır be. Bu dakikayı vereceksin sen mi? Oynatacağım seni ya. Oldu. Olurdu. Yok onda bir şey. İkinize yaptıracağım şimdi ama. Onların oyun havası. Bilmeyeyim. Dolama mı deyiz? Biz o bileyim. Oldu. Şimdi. Agasının annesinden dedik Firdevs'in. Evet, 50 euro. 100 euro. Öyle şey. Küllü kim? Küllülere bak ne yapıyorlar? Yok öyle şey. Küllüm işte kasabalımış. Ben ne yapayım kasabalısı o? 100 euro dedim buraya kadar. 200 euro. Annem şarkısı. 200 euro. Evet, annem şarkısını Mehmet, öbür şarkıcımız. Gelin buraya. Suçunu bağışla, sarıl boynuma. Biz bize yaşarken geldik uyuda. Eğer kadir kıymet bilmiyor annem, senin kadar kimse sevmiyordan. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyordan. Senin kadar kimse sevmiyordan. Dominor. Ha benim garip adam, derdimi kime anlam? Kokuna hasret kaldım, dünya boş sensiz sana. Ha benim güzel adam, derdimi kime anlam? Kokuna hasret kaldım, dünya boş sensiz.
çocuklar, sağ olun. Sağ ol baba. 200 euro dedim buraya kadar. Sola geç kardeşim, kamera çek, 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 çek. Evet. Biliye. 250. 300 euro. Sağ olsun, var olsun kardeşim. 300 euro. Evet. Evet. Tamam. Güzel ne oyun havasını kardeşim. Kadınlardan alayım. Ha, çocuğum da bekledi. O da bekledi. Yok bir şey. Şimdi siz sırada. Şimdi resminin annesinden, Fanti kardeşimin annesinden 100 euro Fanti'den. İstemeyim Durgut ama insanlar bekliyor. Sağ ol çocuğum. Buyur kızım. Kaspeçen'den, Emne'nin güvelsinden, Ercan kardeşimden 50 euro. Ercan'dan. Sağ ol. Ali'den, Gogoy'dan ve de Gülbiye'nin annesinden 100 lira. Şu anda Fransa'da onlar. Sağ olsunlar. ...150 lira Memiş'ten, annesinden, Emne'nin güvesinden, komşudan bizim 150 lira. Emne'nin güvesinden, evet. Kalçu'dan ve de Zeki'nin annesinden 100 lira. Sağ ol. Şükrü'nün çocuğundan, Özcan'dan 100 lira. Evet. 20 lira da... Erkan arkadaşınımız. Sağ ol. Buyur. Rahim'den ve de Üsmen'in güvesinden kardeşimden, Rahim'in annesinden 5 lira barına. Kamera 5 lira. Rahim'den orkestramıza 5 lira. Buyur. Orkestr. 200 lira Rahim'e. Sağ olsun, var olsun. Rahim. Evet, kal. Rahim'e bir oyun havası kardeşim, orandasın. Onu sevenler ağlayın. Thank you.
İbrahimçinin çocuğundan, komşudan benim. Deniz'den Beşleya Bağrı'na gelme... Ah, sen Yeni Pazarlı değil mi? Gelmeden Deniz'den Elile var. İbrahimçinin çocuğundan. Sağ ol. Gringo nanesinden 100 lira var. Nazmi'yi, Nazmi'den, Katibenin Güvensi'nden 200 lira var. Sağ ol. Komşusundan, Orhan'dan ve de bizim Abdin'in kızından 150 lira var. Hüseyin'in çocuğundan, Orhan kardeşimden. Sağ ol. Ali'den bizim ve de Asan'ın çocuğundan, Dadılık Orhan'ın Güvensi'nin çocuğundan 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 lira Ali kardeşten. Nazmiye'nin orandasında. Sağ ol. 150 lira Pişko'nun çocuğundan Ciko'da. Sağ ol. Buyur. Karahan'ın ikmekten... Ha. Kimden? İsmet'ten. İsmet'ten ve de Emrullah'ın çocuğundan 100 lira. Campali'nin komşusundan. Evet. Sağ ol. Yılan'ın çocuğun, kızından, Eksane kardeşten, kız kardeşten 50 euro Eksane'den. Ah, Orhan hoş geldin. Aa, ben seni görmedim. Kimden de bu? Ah, Adem'in küçük çocuğundan. 100 lira. Bizim Navrum'un çocuğundan. Sezgin'den. Candar'ın annesinden, Asankun'un çocuğunun annesinden 100 lira. Geçicilerin, geçicilerin torununda. Küçücü. Şimdi bir dakika sadece, bir dakika sadece alalım ondan toptan. Olur, olur. Şimdi Abdi, Abdi kardeşimin, bizim Abdi'nin kompotun orandasından, kompottan 5 lira bağırcıya, çantacıya 5 lira. Kameracıya. Sofya'dan, Bakili'den. Bakiagım'ın çocuğundan, Bakili'den 50 euro. Sofya'da mı şu anda? Bakili'nin kızından, Vildan'dan 100 euro. Üküz deva kompotun ve de Abdin'in annesinden. Sağ ol. Ya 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 ya. Ah sen söylemedin ben yaptırmayacağım. Tamam ya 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 ya. Bak hazır geldi. Şimdi kompota. Soflar havasını ve de Candar'ın karısına. Soflar havasını. Bütün millet oynasın. Yeah. Hadi bakalım sıraya. Şimdi bizim Ferdi'nin annesinden, kardeşimin annesinden Ferdi'den 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 deva Ferdi'den annesinden. Sağ olsun, var olsun kardeşimin annesi. Bir oyun ağası gelsin Ferdi'nin orandasını sevenler alaya. Thank you.
kirpim benim. Sağ ol kardeşim benim. Eyvah ne güzel çalmak. Buyur kardeşim. Neydi bunun adı bizim? Beyhan mı? Ahmet diyeceğim. Beyhan bizim kaçanın çocuğundan Beyhan'da. 50, 100, 200 eva Beyhan'da bizim kaçanın çocuğundan annesinden. Olur o Mustafa Kandıroğlu'dan. Sadece ben mi? Yalnız mı? Aa, ikimiz olduk. Şine Güven'in arkadaşından, Stan'dan, Bilgin'den. Buyur kardeşim Bilgin. 50, 50 leva, 100, 150, 200, 200, 250, 300, 400, 400 leva. Güven'in arkadaşından, Stan'dan. Sağ ol. Evet, çantacıya buyur. Orkestramıza. Kameraya sağ olsun, var olsun kardeşim. Barcı'ya 5 leva. Bir oyun alsın gelsin kardeşime. Olabilir sonu sevenler alaya. Güzel bir oyun olsun. Sen de sağ ol. Ot Mişu. Otstan Mişu'dan 100 leva. Sağ ol. Ot Mişu 100 leva. Otstan. Buyur. Stan'dan. Dur bakalım şimdi. Fikret. Barcı. Kudret. Aa, Kudret'ti ya. Evet kardeşim benim. Zayan Uravut'uyum. Bak nasıl unutmayayım. Bileşledik onunla. 5 leva barcıya. Çantacıya 5 leva. Kameracıya 5 leva. Orkestramıza 5 leva. Buyur. Sağ olun. Takıya 100 leva. Ya benim kolegaya da gelsin bir oyun havası, onu sevenler alaya. Bir oyun havası kardeşim. Sana gitsin, sana. Güven'in
arkadaşından standan Ahmet'ten 150 lira. Sağ ol Ahmet. Buyurun. 5 lira barcıya. Üsmen'in çocuğundan, kızın dayısından, Çopar'dan kardeşimden 200 lira var. Çopar'dan. Evet. Emni annesinden, Üsmen karşısından, Çopar'ın anasından 200 lira var. Gelinin annesinden. Evet. Da. Olabilirse Emni, gelininle kal burada. Oyun havası yaptıracağım size. Amin. Selam'dan ve de Ahmet'ten, küçük Ahmet'ten ve de bizim Çopar'ın güvesinden, annesinden 100, 200, 300 de var. Sağ olsunlar, var olsunlar onlar da. Ya onlara bir oynası gelsin. Çopar'ın orandasına, kaynasına. Annesinden ve de Fatme'nin kızından, bizim Bokçalı'nın kızının annesinden 150 lira. Sağ ol. Gülbakar'ın annesinden bizim. Evet. Bakili'nin çocuğundan, Samet kardeşimden 100 lira. Sağ ol Samet. Samet, oynamayacaksın mı? Pişko'nun annesinden, çocuğunun annesinden Ciko. Ay Üsmen'de. Gıngın'da. 200 de var. Hadi Gıngın'lara gelsin, hepsine gelsin. Bir oyna sonlara. Haydi ya. Gıngı'nın güvesinden, Metin'den 100 lira. Sağ ol kardeşim. Gıngı'nın güvesinden, Metin kardeşten. Evet. Şimdi mikrobuz gelmiş. Kim isterse mikrobusa zanabilir. Bekli. Metin mi? Ah, tamam. Sağ ol. Evet. Var mı yok mu? Damar gözden, Fatme'den 50 lira. Sağ ol kızım. Torta kesileceğimmiş. Erken. 5 lira barcıya. Torbacıya. Kameraya. 5 lira. Orkestramıza. Kimden? Kesecikten, Hüseyin kardeşimden, Hüseyin'den 50 euro. Sağ ol Hüseyin. Buyur, bir dakika. Olur mu? Buraya gel be.
Şimdi beşle orkestra, beşle barcı. 20, 40, 60, 80, 100. 100 de var kimden? Samet'ten, Dolana'dan. Sağ ol, var ol. Hüseyin'e, Samet'e bir oyun ağası gelsin kirpiye. Hadi bakalım onları da gönlü yapalım. Damat da gelin. Göster kendini bakalım sen de. Krasnik, Krasniçka. Krasnik'ten Onleva Torbacı'ya. Barcı Onleva. Orkestramıza Onleva. Kameraya Onleva. En güzel kameracımıza. Sağ ol Gay Krasnik. Buyur bakalım. Gay Krasnik'ten Dakı'ya. Buyur. 100, 200, 300, 400, 500. O paraları da alacağım. Teklif isteyesin bir şey söyleme. Oyun havası mı? 500 lira Galatasaray Krasnik'ten Krasniçka'dan. Bir oyun ağası onlara gelsin. Güzel bir oyun ağası kirpi. Thank you.
bakayım. Kardeşlerime vereyim. Torta kesilecek. Evet. Buyurun. Evet, bir torta alsın gelsin. Sağ olun kardeşlerim. Aa. Ağzına yüreğine sağlık canım.
halimi. Her şeyi sende gördüm sevmeyi. Hasreti, çileyi sende gördüm sevmeyi. Hasreti, çileyi sende gördüm. Helal olsun. Yaşa yaşa. Senden ayrılmak çok zor. Öyle buluyum ki sana. Yalnızlık sonu, sonu çile yalnızlık. Senden ayrılmak çok zor. Sende gördüm sevmeyi. Hasreti, çileyi sende gördüm sevmeyi. Hasreti, çileyi sende gördüm. Sol minor. Onu 20'sinde tanıdım. İşte dedim aşkım bu. İşte dedim hayatım. Her sözüne inandım. Yandım Allah'ım yandım. Onu 20'sinde tanıdım. İşte dedim aşkım bu. İşte dedim hayatım. Her sözüne inandım. Yandım Allah'ım. Bugünlerde dokunmayın bana. Dokunmayın ağlarım. Bıraktınız ellerimi. Kararttınız günlerimi. Bu hayat çekilir mi? Of, böyle sürüp gider mi? Bugünlerde dokun. Dokunmayın ağlarım. Bıraktınız ellerimi. Kararttınız günlerimi. Bu hayat çekilir mi? Böyle sürüp gider mi? Özellikle o benim ilk aşkımdı. Hayata bakışımdı. İçimdeki sevinci gözlerimde neşendi. Eğilme
gitmeyen başımdır. O benim ilk aşkımdı, hayata bakışımdı, içimdeki sevincimi gözlerimde neşendi. Eğilmeyen başımdı. Bugünlerde dokunmayın Türkan ablama, dokunmayın ağlar. Bıraktınız ellerini, kararttınız günleri. Bu hayat çekilir mi? Oh, böyle sürüp gider mi? Bugünlerde dokunmayın Kristliğimize, dokunmayın ağlar. Bıraktınız ellerini, kararttınız günleri. Bu hayat çekilir mi? Sağ olun, var olun. Az da çalıştın, çok da kazandın. Fadiyes, haydi Yusha. Yusha, helal olsun. Adam az da çalıştı. Ya sen. Ayanımı. Son. Özellikle Hollanda'dan Memiş'e gelsin. Evet.